Lamsawus my member TV night on ani khazani takhok te bukhuk sono ang hai nahai uttor kwar kami phaibi sophajak sin baba goriano jotton lam la cholajak uttor kwar kamini ngoi jotton sarai khonai bora bori jotton ro phaibi sophajak tini poila boisak lainai uttor kwar kami sei haini bangu jotton sarai khonai oro chini baba goria bia ganang no naising laijak ang nirono o mangpli phurunai ani loge to cameraman mulorai jomatia ang chung oroni uttor kwar kamini chini baba goriano bo bahaike borok lam soklaibe chini baba goriani loge hiwi tonai borok to tonai borok no bo bahaike khaisok tong ang nirono otruk turuk mangpri phurunai niro joya kari nai toni smai member tv no phadi ang cameraman no koinai yang chini borok to tongnai ni bangui borok uttor kwar kamini ngui borok busuk buchini bongsorok baba goriani loge hiwi tonai rok no borok charwani kharwani lang sojak oro borok to tongnai borok to tongya jotton chawi mano uttor kwar kamini ngui baba goriani loge hiwi tonai borok no jugalajak teibo mangpli phununa yang phadi oro hoge khira borok uttor kwar kamini lukurok belaini sakta laibe khira rok ralai tongo tabok te ang yang mangpli tui khanai bongsorok no hone uttor kwar kamini ngoi jotton baba gorini loge hiwi tonai borono tui khosapane khachonai hone jotton borok sakthare ro je baba gorini loge tonai oro ni no tui botol khosabit lang thamane mangpli phunudi yang ang tei bedal bidal mangpli phununa yang digi betei boroni jogaljak tongkho ani cameraman mulorai no koine yang oro kheno tei boroni jogaljak tongo boroni kwai rok borono charwani hi uttor kwar kamini ngoi borok jogalaibe oro thongpai ready khajak ang tei be mangpli phununa yang tongo mangpli phunungjanai uttor kwar kami song busuk jogalaibe borok kaha khe chini baba goreni loge hinai rok no busuk kaha khlaibe charonai ba kharonai hnoi borok uttor kwar kamini ngoi sakta laijak joya kari nai toni smai member tv no omokheno oro purum bagne hnoi khoroksa basajak uttor kwar kamini kemino belaini lamsawo smai member habani sei nirok ono omota hake bongsono yathaisu sok baba goriano yathaisu sowani hnoi khatong khaja khlaibe oro nirok omot bongsoni bang hambai sini baba na sing belai bekhabai ni lam sawo ke sing baba ni je logewo jatri tongnai je baba na diaiwe hosini sasini tongnai hi logewo tongnai rona jeng chugu suya phana jeng je chug manjrate sini lokoni taraf theke jatri rona lamawo mai okhinai tei kangnai rokha tongnai hani bangai sing borno sana purum kisa phana jotno thogroi sarwani loko ni taraf theke jogal lai tong jao bela hambai komino ang te binor dal bidal mang phunai yang dige cameraman no koine ani cameraman no mulurai no turuk oro khe sarai busa khlaibi borok bu toi khanai honoi oro borok lam soklaijak jotno uttor kwar kamini ngoi sarai khonai bora bori jotno lam soklaijak teibu uya ang mangpli phununai chini baba gore no yathai suwani jotno chini jomaita ha horan ngoi lukorok lam soklaijak tei sarsani bising uttor kwar kamini uttor kwar kami wa phaibi sokphainai chini baba gore motai kotor biya ganang ang dalbidal mangpli phunuktai joya kari nai toni smai memel tv ang tei yang habati gi phununai sarai khonai oro line ke batalai jak tei sarsani bising phaibi sokphainai hani bangun indro joya kari nai toni smai memel tv ang belai ni saktari tongo nirau no o mangpli phunukani oro chini baba goria biya ganang no yathai susona honoi jotto khatong khaja khlaibi oro jotto nu khutrang tuijak keba rangni mala khaja keba khun tuijak keba khusar sonai honoi jotto nu oro palbaksa khlaibi uttor kwar kamini ngoi borok lam lai cholajak tei sarsani besing chini baba goria phai sopaina ang tei be mangpli phununa yang jotto nu khatong khaja khlaibi lanai cholajak oro line khlaibi chini baba goria uttor kwar kami saro satta tamani phumonu phaibi sokphaila ha tabok chini hodani kormi rok buskang agawi line rongi tongo line ro sorry hingoi borok phaibo ang o mangpli no phunu bai joya kari nai toni smai memel tv no chini baba gorini loge hinai jotno hodan student association tei pojab manjak ro borok turuk phaibi sokpai tongkha chini baba goriani loge hinai borok sikang agagoi phai tongkha tei sarsani bisingo chini baba goriano uttor kwar kami ngoi yathai sulainai chini uttor kwar kami wo chini baba goria tabok no chini sar satta tamani jorawano phaibi sok phaiu uttor kwar kami o tak uttor kwar kami song yathai suani bangu lanai solajak
chini baba gore ni mangpli joto nunu man khana ang turuk turuk niro no mot hage mangpli punuk tonai nirok smai memel tibino joya kare nai tondi chini baba gore ni loge hinai rok jotono oro barricade khabe kas hungnar jak ke nike tabok malaya oro 1007 jona tongo oro chini baba gore ni loge boroto tonai boroto toya khlaiwi oro jotono oro borok tabok barricade khabe joma cha haut ani student association bai ang khorok sakni bai boro bai kok salainai adi kemai kotono smai memel haba nok chei lam sogo ni rok omote hai khlaibai boro boro jaga ude ma bathak pinai ko uro uttor kuar kamini to tabok fast ya thai sulai kha tei bo jaga rok ude bathak lai pinai bonole ang asuk sisok ya boro ma bathak nai hai bana tak to seng or jaga to yakung sujagral han yang bo to boro jaga rok ma bathak nai ang bosa kare ki siso ya ta ani sinum kacharo ani bumungke khogen jomatia angke maran di moyal ni ngete ani parang ka raja podo para balaken hambai oro baba goria no baba gori ni logwa tonai ro no koi no malai oro mangpli pnudi yang ro gathering khaja ken ke malaya yang bup nadi la ken ke malaya khlai ro jottono chapja khlai ma tongu turuk borok baba goria ni johon mangpli kipilnai apron borok mahinai ang yang baba goria utor kwar kami song yathai suma jaga hai ni hai ang o mangpli punu bhinai ni no joya kare nai tonde smai memel habano baba goria ni mangpli ulei gota borok utor kwar kami song ui yathai sulai tongo tei sarsani bisingo utor kwar kami ni baba goria phiragoi thanai sukchik ma kami wo boni butabai malaiwani honoi borok oroni turuk tei sarsani bisingo lamronai ang no punuk tonai o mangpli joya kare bo jaga yathai susok bo jaga bathak ni ro joya kare nai tonde smai memel habano